Kedamtang Arkoi niphai isi arni Sundor Teron aboha alongsi Kronjang Chingrum Amei klembang amei ingnipon. Mei along anuttin aphanta calendar epakpak keron setame keron asai padopon. Kronjang Chingrum Amei along meiphu Ruponsing Teron ahin pensi mei chariponlo. Mei along nokbe Thong Teron komantusi amahang kethek ma, kolobangso arni talonpon nangji ma lapen kithi arni komantusi katalon nangpo ma bangso aputhak abangke klardak mate tokjir pen amatsi ave. Lahai alam Karbi akhei along ta tokjir ave. Lasi Kronjang Chingrum Amei abidisar Kangbura Teron ahin pensi arni lang charipon pamesi arni kehotponji aphansi mei along arpu pekpon. La anparta nokbe Thong Teron asimsap kedo adim an kahumri damji aphanta cheraipon. Bangso kahumri damji aphan apor pen arni abangke mei along hotponpelang. Pini tarik 31 Matijong achiklo nelitum Kronjang Chingrum atum kachetong nangkok ke lahelo. Nelitum ningkan esek pen chiklo jon 12 do, chiklo jon 12 angbong nelitum ningkan patai thom nelitum klembangphu bangphi amei doi kedo, lasi pini ke kechengponlo. Lasi laso kecheng along nelitum Kronjang Chingrum kedo-an aphan nelitum adontin anuttin aphan tum calendar epakpak nelitum kanongpipon. Lasi nelitum pini so calendar kangpupon ke bidisar sar Kangbura Teron aphansi kangpuponlo. Kronjang Chingrum Amei pen kapaklangpon pining a-calendar tame Kangbura Teron ahin pen ingpuponsi alongritin aphan ronpon rinti. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.